kaisa aro kok kaisa sajak liya. Bangladesh Tripura border sokjak tongnai. Abo hoito manya, koyekta. Lamsogo jotono swrangchatini khukruwai pandao, tinini khukruwai panda wngkha belai no nangkukmani, tamoni hinba chwng jotono saimano o Tripura hano hao karwibo kwbangma Tiprasarok pisa piring wngjak, kwbangma juda juda hakotor hasteo sogwi baikha, jora kaisao kwrwngsa tonglaimani. Obo hai kheno chini Bangla hakotoro bo eba Bangladesh o bo chini kwbangma Tiprasarok tabuk bo tongkho. Chwng abo kok bai simi saimano nuklaiya aswk mwkhang. Phiya ba o social media ni bisingtwi tabuk social media jora ba tabuk chwng nuklaio, phailaio, thanglaio wngwi tabuk twrwk twrwk teibo halok kaham khlai tonglaio. Agi to halok kaham no teibo halok teibo kwrwng riwi teibo ha bai a hano teibo kwrwnglai tonglaio. Obo hai kheno chwng tini chini khukruwai pandao belai no chwng kwpal kaham bo hinwi mano, tamoni hinba Bangla hakotorni eba Bangladesh ni khoroktham belai no mung gwnang Bangla hao, chini Tiprasarokni bagwi chini kokborokno twi borok bo tabuk bo samung khlai tongo, future o bo khlainai, thinango bo khlainai, laithangnai jora rogo bo khai tongo. Obo hai kheno chini pandao tini phai sok paijak, ayango ani yagra bwkhak tongo sir Nobleswar Tripura, bono nickname hwnkha khe Lion hinwi bo sinijago, tei bo khoroksa Sikha Unnayan Songstha ni coordinator tei Bangladesh hani TSF ni ex president. Tei ani gana o achukjak tongo sir Dinomoy Ruwaja, Deputy General Manager, Bangladesh Bank, tei pore bo khoroksa singer tei sikwrwng bo sinijago. Hingkhe tei ani yang debra bwkhak tongo chini sir Joy Prakash Tripura, bo khoroksa Sikha Unnayan Songstha ni GS tei ex president Bangladesh ni. Hingkhe sir norokno khoroktham no chini khukruwai pandao lamsok bai sir no. Hambai. Hingkhe sir, puila chini to chwng khoroktham malai belai kheno kha tongthokha, tamoni hinba omo hai khe thansa khai malainani abo jora chwng kisano mano, chwng omo hai rok aswk jora kaham maya. Hingkhe chwng tini khorokthamno manwi belai kheno tongthokha, hingkhe tak puila chwng sir bai kok salai, Tripura hao phai bobo hai ma tongkha sir sagra di. Tripura hago anglai first phaimani prothom, ei Bangla bai kok hino, at first. To bari kaman jakha ang Tripura hago phaiwi. Chini boma bapha basa joto ile tonglaio. Chini adi desh hiniba mo Tripura ha, ang khub kaman jakha. Kabang kabang kaman jakha. Tei kaisa yang sir no, sir ni phaising bo thangkha nang. Sir, nwng le bahai ma tongkha Tripura hao phai? Tripura hao phai belai kha tongthok jakha. Asole irani borok rok chini Bangla hani chini borok no isok jora hamjago. Chwng iro phaiya khlai siya khamo. Isok jora boni hamjakma mai chwng kabang kabang kha tongthok jakha. Hambai jotono. Sir le nono bo question bahai ma tong Tripura hao phai je Bangladesh bai aswk chwng thik no chwng saiman tonglaio, phiya bo bahai khe aswk malai laiya agi rogo, tabuk ni jora rogo se malai laio, social media ni wngtwi chwng sini laio, nuk laio, thang laio, wng lai tong, bahai ma tong sir? Hambai swrang chatino. Tripura ha phaiwi ani asole Bangladesh de na Tripura ha mungsa se aro si manliya, sai manliya. Chwrwk kwrwngjak hai se nangsio. Ang Bangla ha jemotwi tong, Tripura ha bo abo hai tei boma bwsa kwbangma takhuk bukhuk bai sini laiwi kwbangma gam manjak do. Aro wngkha de irani borokni, Tripura hani borokni chwngno hayogwi lamung, chwngno hamjakmung nugwi asole kha se kwbangma sok wngkha, kha kuar wngkha, kha kwbang tongthokha. Hwnkhe phaidi chwng swngmung bwkhak thalaiano chini sir Noboleswar Tripura sir no bo jehetu chini Bangla hakotoro Bangladesh o rwngno twi eba sikhano twi samung khlai tongo. Bobo hai khe sir aro le nwng samung khlai tong kisa sai khna di. Bangla hao chwng sikhano twiwi samung tango, chini je songothon Sikha Unnayan Songstha, aboni madhyome. Tabuk chwng je samungno tangwi tong, obono tangnai age kisa background satai dorkar. Chwng chini Bangla hao chini borok Tiprasa rok tongnai kami rok wngkha besirbak remote elaka o. O remote elaka o school kwrwi onek jaga o. To school tongphano kono kono elaka o school thik moto choliya. To ei karone onek chini Tiprasa chera rok lekha ma poriya tongo. Lekha ma poriya tongo. Oneke jara school o thang bokbo oneke mane primary school porinai pore high school besi lam kwchalo, ei karone school o mane drop out tongo. O bisoi rok wngkha chwngno, chwng jara student life o chwng TSF khlaijak, chwngno chini oborokno nungwi bwkha khama. Obono lagwi khub uansugwi chwng naikha je chaile obono lai samung tangthai dorkar. Ei karone 2002 salo chini Shikha Unnayan Songstha protistha wngo. To emo main wngkha taile chini cherok ontoto jepha jeropha tongtho lekha ma poriya tongya tei. Taile jotono lekha porini sujok rwni bagwi chwng samung yaglai tongo. To school kwrwi jero jero elaka tong oro school tangrwni bagwi borokno socheton khai, udbuddho khai, encourage khai school tangrwni. Aro chwng je phari klai je je jaga nang, chwng nije school tangwi rwni uddog lagwi tongo. Chwng e jabot nijera uddog lagwibo, mane, ekdom school kwrwi elaka school khongtam tangkha. To aro lekha ma poriya, jara lekha ma poriya ekdom lang kwchalni tong, bono chwng hostel o togwi lekha phwrwngni bai uddog lai tongo, hostel chalai tongo. Aro college o, university porinai chero jara gorib, bo ma phandaini kichu rang puisa manthokya, choleni kosto, jar karone bo drop out wng, oborokno sikrai chwng bongni bagwi kono na kono babe stipend, scholarship manrwi mani bagwi chesta khlai tongo. Imo wngkha mane apatoto chini samung, aro pore bistarito samanno ani, aro ang ani loge song je Joy tongo, General Secretary, bobo aro kisu sai khwnarw manno, hambai. Hingke phare chwng tei kaisa sir bai salai Dino Moiruwaja sir bai. Nwng to khoroksa sir, bank ni khoroksa sebai, hai khe ba Deputy General Manager. Hingke abo jora bisingo nwng bahai khe swimung haphar bai eba singer haphar bai rwchapmung ba swikwrwng bo bahai khe nwng kwrwngwi mankha aswk jora kaisa bini bisingo? Khatung bai nono. Ang banker, cherok phainchini ang rajabai phaio. Chwnglai aphuni chini somoio chwng radio khanagwi chwng gan, mane, rachung sikhaio. Ebong pasapasi ani, ei, ang jokhon aste aste gohon gadawi kasakha, ei aphini bibhinno writer ni boi porio ang, bishes khlaiwi Rabindrani onek boi porijak, Kazi Nazrul onek boi porijak, Sarat Chandra onek boi porijak. Ebong boni boi pori poriwi aro onek gam gam writer boni boi poriwi poriwi kisata nije oi swini bagwi chesta khlai ebong swi phaio. Ang se high school life hoite ang swi phaio, kobita swi phaio. Chini pasapasi chini Kokborok bai kok swi phaio. Tobe ang aijo ani kono boi twi ang aijo publish khlai ho tongo, hoito ang samne hoito ang boi rok kisu publish khlai no, ang somoi baiya, jehetu ang bank o chakri khlaio, kisata bank o somoi marago. To pasapasi ang bokbai je Lion ebong Joy bokbai ang kam tango, sikha unnoyon lagwi, sikha chini jati lagwi. Nolai si je taiya, Bangla kok sajago, sikha jatir merudondo, sikha sara chini goti kwrwi. Sikha sere chwngno lama phunuknai. Agiyo chini desh talibai chwng kwmwkha. Chini aphini sikkito har khub kom, school college kom. Oithani chwng aphini chwng kasamaniya. Tok chwng kasani naio, chwng khum pereni naio. Oi chwng ido noni Tripura ha phaimani, i somosto lagi chwng nobai share khlaimani. Ang bari hambai, ang gam jaha je noni TV, sarang jati lagi nong je chini kok kisuta dok interview lai dok chwngno, ang bari gam jaha. To ang nongno sano je taiya tini Kokborok rok, ang as a banker hisabe rang puisa juruk manya. 100 taka bahalai, 110 taka, 120 taka khoros khlaio. Daily nini mojuri bono kuno keu 10-20 taka sonjoi lagwi naiya. Imo ang onek chesta khlaijak, ang jero thangsi ikono sago, je nong jodi tini 100 taka bahalai si 100 taka ni nong 80-90 taka khoros khlai, aro 10 taka pocket o tondi ba rang chuti. Boi tini sonchoi. Tini sonchoi je spriha khub kom chini borokni. Chwng aro, ang tobo sano, noni ro ang onek berajak, berai naijak. Iro kabang kabang ani jaga khali tongo. Siro chas khlai ma hamung. Onek sobji chas khlai ma hamung. Onek kisu tongo. Chini siro motamuti chini lai siro jaga kom, jaga chini bisi siro kabang kabang borok tongo. Chwng lai wanjwi bai, kwrwngma bai, mwkhra bai tanai tongo chwng siro. Oi chwng siro sob somoi som ma khlaio. Chwng sob somoi siro taiya struggle khlaiwi ma tongo. Orthat songram khlaiwi ma tongo chwng ek prakar jibika nirbahi bai. Chwng siro motamuti chwng siro bagan khlaio. Nana rokom bagan khlai, thaichuk, thaipung bagan aro tongo. Iribo hoito khaliyo na, chwng aijo onek katala sujiya. Pasapasi chwng kisuta naijak, chwng ei je, tahin, ei je tamung, ei je Abo ang hin. Okay, sir. Na, ei je duita chwng thanai, ei je chwng duita je berai phainai jaga ba, ang na, na, na. Gondasora. Gondasora, Gondasora. Bo bwrwi Angapur, Champur, Udaipur. Amarpur, Udaipur, Udaipur chwng nai phaijak. Aro chwng beraijak motamoti. Kaham, aki chini hani kosol, hapong hatai joto chini hani kosol. Jai hok, chwng asa khalio, nokbo chiro chini Bangla hao nong beredi, jate chwng sob kisu chwng jate relationship gori tulmani tei, hambai. Hambai sir no bini nangkukmani kok sai khna bagwi. Tei khoroksa sir ni phaijing thanglai bo, bo khoroksa sikha unoyon eba rwngno twi Bangla hakotoro chini Tiprasarokni je sinimungno tei bo rwngni bisingtwi phuarnani bagwi je samung khlai tongo. Hwnkhe sir chini oro to nugo Tripura rogo. Je chini Tripura hasteo kwbangma bubagra tabuk khoroksa 184 eba 184 kingdom naikolangkha hinwi tongo. Phiya ba chini Tiprasa rok o hasteo hani bugrang tongwi phano, hani malik tongwi phano, tabuk bo kaham khe sepsa manya kho, rwngni phajing bo aswk bwskango ako him manya kho. Hwnkhe norokni Bharat, Bangladesh ha kotor le bobo hairok, chini Tiprasa rok bobo hairok khe tabuk borokni rwngrok phorjagwi tongo. Hambai. Tabuk wngkha de chini Bangladesh o je chini boroksa Tiprasa rok tong wngkha de ekdom bo remote area go. Jero hapung kuchuk, jeba rasta kasukya, jero electricity kwrwi, je jaga wngkha de ekdom borok huk khai chago, omtwi jaga rok wngkha de chini borok tongo. Ebong omtwi jaga tongwi, omtwi jaga rogo ono nujak je government je school ro, o school rok oro kasukya, o elaka daio. Oboni bai wngkha de chini je Tiprasa tong Bangla hao, chwng sama je oro bo education sector o khubui tabukbo atakya chini education je rate, sikhani je har, obo khubui kom tongo. Hoitoba tabukbo chwng chai Bangladesh je Bangladesh Tripura Kalyan Sangsad tongnai, Tripura Students Forum Bangladesh tongnai, obo paikha chini Sikha Unnayan Songstha tongnai. Chwng tabukbo chaitai tongo je chini Tiprasa rokno tama khlai kisa uccho sikha rwmanai, tama khlai kisa bono kisa gam khlai chwng phwrwng mannai. Oboni bagwi bo chaitai lai tonglaio. Oboni bagwi chwng nujakba Tripura hago. Chini Tripura rok hoito Tripura University tongo, baire jehetu ADC tongo hisabe kwbangma iro sujog subida mano. Mato chini oijang obo hai sujog subida chwng aibo maya. Ta oboni obo phabo mato chwng je chini je songothon rok tongo, oboni bwsai chwng chaitai tongo. Jate bisi biti bisi chini chwrai rok jate university thai bhorti wngna twi. Aro wngkha de bibhinno desho scholarship rwgo, jemon Indian government je scholarship rw, ICCR scholarship. O scholarship rok chini chwrai rokno chwng tama khlai avail khlai rwmanai, tama khlai o scholarship no chwng manwi rwmanai. Oboni bai bo chwng mato tabuk chaitai tongo. Thik obo hai tei ibar chwng je ira Tripura state o phaikha, obo bo chini kwrwngsa mission tongmani, jate Tripura state o ba ADC je government tongnai, bok jate chini oyangni student rokno iro kisa scholarship rwna twi. O bai khlai chwng noksio chwng Bodoland o bo thangjak. Bodoland o thangwi chwng BTR ni je jara tongnai, tarpor wngkha speaker bai bo kok salaijak chwng. Jate noklai chwrwk sina je Bodoland o chini Bangla hani cherokno bo kisa scholarship rwi tongo. O scholarship kisa ar kisa bangna twi. Aboni bai bo chwng kok salai phaijak. Thik temni chwng iro Tripura University jephuni thangkha, aiphubo bo chwng bok bai kok salai phaijak jate chini student rokno kisa bo chance rwna twi. Karon jehetu chwnglai Bangladesh o jara tongnai chwnglai isuk bisi chance maya, ba isuk bisi sujog kwrwi, ba isuk kwbang chini rangkhor poisa bo kwrwi je chwrai rok jate poralekha khai mano. Aboni bai chwng tabuk na hamung nana jaga kisa sujog chance rwtwi tongo, jate wngkha de bok jate gam degree lamana twi, gam khlai kisa poralekha khlai mana twi. Karon chwng chwrwk sio je ei je chwng tabuk nok bai kwrwng tongdo, ba Bangla hani Tripura bai, Tripura state ni Tripura rok je kwrwng lai tongmani mul wngkha de chini education. Chwng poralekha khlaikha, poralekha khlaikha tani kaisa bai kaisa chwng sini lai makha, social media ni through tei chwng jogajog khlai makha, connect wng makha kaisa bai kaisa. Thik obo hai tei jodi chwng jodi aro kisa chini education sector no chwng development khlai mankha Bangladesh o, hoitoba chwng nukjaknai ei je chini je halok bolnai, ei je kwrwng lainai, obo aro kwrak wngnai, ebong obo aro chwng gam khlai kaisa bai kaisa chwng sini lai manai, ebong kaisani je kono somosya problem o aro kaisa phaiwi chwng chuba manai. Thik oboni bai chwng asole chaitai do je chwng i education no chwng je kono bhabe kisa chwng aro development ma khlainai, ebong chini jara sikkhani sujug maya Bangla hani, bono chwng i chini Bangladesh o je songothon rok tong, organization rok tong, chwng lai chaitai do je bono kisa gam kono sikkhani sujug, sikkhani poribesh rwnani, thik obo hai tei obo hai chwng i Tripura state ni bo jara tongnai, organization tongnai, ba bubagra tongnai, ba onnanno jara elite person tongnai, bono bo chwng kisa hayogo, nobo kisa ei je education dayo kisa chubadi, biseshoto Bangladesh o jehetu sujug kom poralekhani khetre, bor kisa tama khlai poralekha dai kisa ar kisa advance khlai manai, o dai kisa chubathai nango hi chwng bwkha kaphlai. Hambai. Hambai sir no, hwnkhe tei kaisa swngmung bwkhak thangna sir ni yango. Hwnkhe sir nwng tabuk bai Tripura haste o le o Tripura hao wai bwswk phaikha tei tei kaisa swngmung tongnai, Bangla ha kotor o le ba Bangladesh o bo class jora twi eba university ba college rogo Kokborok phwrwngjagwi de tong? Bo script rok bai phwrwngjagwi tong, abo le, abo kisa sai khna sir. Ibar bai rongkhrai Tripura haste o ang waitham sophaikha. Poila sophaio 2008 o, aphuru ang TSF ni president, to Tring Festival o, Joy aphuru organizing secretary. Tring Festival o chwng 23 jon ni bishal ekta team phaijak Takarjala. O somoyo chwngno muloto jogajog khlai rwnai nok sio, i chini nwng chwng tao jera phaikha i sir. Wamthapa hinwi sini bono joto. To i sir chwngno jogajog khlai rwgo, bini madhyome chwng aphuru phaio. To Bangla hago tabuk sajra Kokborok bai phwrwngjai tongo, boi, books joto develop wngkha class 3 porjonto. Class 3 porjonto develop wngjak, class 4 ebong 5 ni wngkha oboni samung cholai tongo, aijo complete wngya kho. Noksio 1997 salo Chittagong Hill Tracts je Parbotto Chattogram Chukti wngkha. Parbotto Chattogram Chukti onujai matribhashai je prathomik sikha, abo oro tongo class 5 porjonto. Joto bhashabhashiro porjaikrome bo class 5 jora lekha swrwngni sujok mannai. To o samungno, o samungni ongso hisabe tabuk pura desh o abar mane obo onyanno somotol oncholni adibasi rok bo sujok manjak. To bo oro ta panchta language ni cholai tongo, Chittagong Hill Tracts ni tinta language mane Chakma, Marma ar Tripura chini Kokborok. Kokborok bai oro boi potro joto ready wngjak, kisu problem ai joto wngwi thangkha. Obo wngkha teachers rokni training kwrwi. Government boi print khlai rwkha, publish khlai rwkha, kintu teacher rok school o phwrwngya. Government school ni teacher rok aijo bo oboni training manjakya, bo phwrwngni confident ya, ei karone phwrwngjakya. To obo phwrwngni thangklai oro to teachers nango. Jodi ekta school o Chakma, Marma, Tripura bibhinno jonogosti tongkhai, bo bibhinno jono wngo bisoini, bisoy bhittik teacher nango, orokom teacher recruitment wngjaya. Ei karone obo aijo school o, government school o chalo wngya kho. Boi kasogo, boi government office o, sikha office o kwlai tongo, teacher rok boi laiya. Aro obo jehetu compulsory ya, porikha bo ma rwya. To ei karone obo chalu wng phano, mane aijo procholon, mane toma hin phwrwngjakya kho. Besorkari babe NGO, jeta Jabarang Kalyan Samiti hinwi tongo. Obo oro chini borok rok chalaio, nirbahi porichalok wngkha je Mathura Bikash Tripura, bo curriculum development dai bo involve tongo. To bongni madhyome tinta language, Kokborok, Chakma ar Marma bhasai kichu jaigai bo mane school chalai tongo. Jero ekdom chini Kokborok sanai mang, aro khe Kokborok oro boi lagai. To obo wngkha ba phatarni kichu international donor ni funding lagwi obo chalai tongo. Obo cholio bo. To oboni ekta system wngkha bo class 1 hoite mane 2 jora thakle bridging, oi je main stream bai bridging khai rogo. Main stream bai bridging khai barai bo class 1 o kakhlai puila Kokborok bai swrwngtwi swrwngtwi 2 o je wngo mannai. Tama hin Bangla ba English je shobdo no manna abo aste aste bono porichoy khlai rw. Porichoy khlai rw bridging bo jate class 2 kagwi main stream pori ni thangklai buji nai tei. To obo khub mane boni ekta je evaluation nongo, gobesona nungjak kha de obo Cherok jara drop out wngnai, obo rate komwi rwgo. Karon cherok sakni kok bai pori khlai bo aro interest mano, bo school o thango. Aro onek cherok puila thangwi jodi Bangla medium, English medium thangkla, Bangla medium bishesh kore cholio, oro bo kok bujiya hino oneke drop out wngo. To ei karone obo boni kaisa gobesok international, Terry Darnian hino, mane bo gobesona khlai aro bo ekdom international forum o porjonto tilangkha je bono matribhasha bai phwrwngthai dorkar. Bo jephuru phaikha khoroksa ei gira, class, sombhoboto class 3 rok poreo, bo ar lekha porijaya, bo bono salangkha, "Ano master ani Kokborok bai phwrwngkhlai se ang school o thanai, je ang thangya." Bo ai musuk chorwi tongo. To ei karone obo, o kok obo bini dai hi tongkha. Bo bono saya hi, o chwrai nungkha, bo bini kok bai ma poriya, bujiya hino bo school thangya. To bo, ei karone o dabi obo khub joralo wngkha pore. Kokborok bai swrwngthai dorkar. Mane class 3 jora twi no phwrwngjak tongkho tei college level o phwrwngjaya. College level o phwrwngjaya kho ebong oboni o lama lai bo hakchal tongkho. Class 4 bai 5 ni se boi, curriculum ni salamnai samung cholai tongo. To oboni pore kintu aro phwrwngjakno hinwi kuno jaga abar ekhono porjonto government ba nitimala kuno jaga go decision wngya kho. Belai belai khe hambai sir no. Hwnkhe tei kaisa swngmung sir ni phaising thangna bo to jokhon swikwrwng hinwi sinijagwi tongo. Hwnkhe chini Tripura hao to kwbangma tabuk jora jora thansa ni bising phano nukhung kaisa phano kok banglaima rok tongo. Hwnkhe Tiprasa hin phano tribe to juda juda tongo, chini oro 19 tribe tongo. Aboni bisingo chwng jora jora kok banglaima rok khwnao, Riyang rokni kaisa kokno twlangdi, Tripura ni kaisa kok twlangdi hinwi. Nwng Bangla ha kotoro omo hai rok de wngwi tongo sir, je norokni Tripura, tamo chwngno jotono Tiprasa hinwi kaisa sinimung tongo. Aboni bisingo kisa khaklaima hai rokbo jora jora nukjago. Hwnkhe norokni aro bobo hai rok wngwi tongo sir? Chini siro chwng joto Tipra. Siro jeswk tong chwng joto Tipra hinwi chwng baga kago. Chini siro noni iro tongo oneke nwng tong sanai. Chini bo siro tongo, kisi besa tongo. Tamo to chwng Tipra hi chwng siro joto. Chini title tongo, title bo bebohar khlaio. Oto si title khlainai bo hai Tripura. Abo chwng bakha go iro jara bobo Tripura. Chwng jara chwng lekha swi khalai, chwng bibhinno shobdo lagai, shobdo bandar tongo to chini, onek tongo. Jemon jekono ekta shobdo no chwng bibhinno dopha rok nana rokom saio. Chwng si shobdo no dalai chwng sio. Jeno gan manjak. Gan mane rachangmung swi halaibo chwng eibabe ekibhabe, ebong lekha swi halaibo chwng ekibhabe swiyo chwng. Tobe chini sironi ekta chwng hodo ya, chwng je chwng sompurno ai joto Roman horof chwng bebohar khlami ho. Kichu kichu borok chini Bangla bai swiyo, Bangla bai Roman, ar kichu kichu borok kabangma bobo obosso Roman horof bai swiyo. To ei prosongo to ang sano bo hoje tanya, chini sironi je sanskriti ajo develop chwng khlaibai ho. Ironi nongni Tripura hani sanskriti jebhabe culture jeta develop, jebhabe develop khlaikha. Iro onek motamuti rachangmung somoi kwrwng tongo. Chini sirbo tongo, matro chini sironi oi je porjapto sujog maya thani chwng chini sironi rachangmung somoi isuk develop wngya. Iro motamuti khub kam tongo, chwng YouTube nunglai nailaio. Ebo ironi besh kisu shilpi ebong obhinay kharani bini onek kabang kabang tahin bhokto chini Bangla hago tongo. Hambai. Sir, nwng to khoroksa swikwrwng simi ya, khoroksa banker simi ya, hwnkhe rwchapmung hinwi bo, rwchapmung kwrwng hinwi bo sinijago. Chini hao phaima ba nwng nini Bangladesh ha kotor to sinijagwi tongo, chini Tiprasa rokni hamjakma to aro tongbo mano, oro tongbo mano, hai phano nwng jokhon chini hao phaikha ba, Tripura hao phaikha ba, nini khorang no kisa chini hasteni lukurok nai tongnai rok bo kisa khwnakha khe belai no tongthokjaknai, tamoni hinba omo hai jora nini omo se puila phaima ba kisa mwchangri kwlang khe belai no hamnai sir, kisa rwchapwi khwna. Acha, ang chesta khlai do. Ani rwchapmung, ang swinai rwchapmung. Ani ekta album tingbo hoito mandi kini samaya, koyekta, bes koyekta hojak Tripura hago album. Ang tabuk palogi tubujaya album no, jehetu kachamung wngwi thangkha. Jak o album ni dui ekta rwchapmung ang khana rwchapwi. Mo rwchapmung kotha sur joto ani. Cherok chalai, oi cherok chalai, oi cherok chalai, oi cherok chalai. Sakang se himlai di, sakang sakang himwi thangwi, sakang sakang himwi thangwi, samung baksa tanglai di. Cherok chalai, hoi cherok chalai, hoi cherok chalai, hoi cherok chalai. Sal katalno naikhogwi chini samung tang di. Bolongni khumni kosol perewi mokol phiyogwi nai di. Chini samung arobo tongkhu, chini samung arobo tongkhu, tabuk baksa se onglai di. Cherok chalai, oi cherok chalai, oi cherok chalai, oi cherok chalai. Rigam kwrwi, chungam kwrwi, bo se chini borok, chini borok rok naya nungya, jeswk torwi phairok. Rigam kwrwi, chungam kwrwi, bo se chini borok, chini borok rok naya nungya, jeswk torwi phairok. Chini samung tangni khalai, aro kasarang kadi. Bolongni khumpui twi perewi, mutum bokhorwi rodi. Chini samung arobo tongkhu, chini samung arobo tongkhu, tabuk baksa se onglai di. Cherok chalai, oi cherok chalai, oi cherok chalai, oi cherok chalai. Sakang se himlai di, sakang sakang himwi thangwi, sakang sakang himwi thangwi, samung baksa tanglai di. Cherok chalai, oi cherok chalai, cherok chalai, oi cherok chalai. Belai belai khe hambai sir no aswk rwchapmung khwnatok, aswk khe khorang kwtwi bai rwchap khwnani bagwi. Hwnkhe sir ni yang thalaiano chini Tripura hao to nugo tabuk o social media ni jorao, o generation kwtal ni jorao kwbangma chini Tiprasa rok chini hasteo kwbang kheno tabuk nukjagwi tongo. Kephek manwi bai kubulwi porima rogo nukjakya, haino berai, haino jorano magna khlaiwi dophano swklwk tongmani. Hwnkhe norokni aro le omo hairok jwngjal rok da nukjak ba toro tong sir? Omo hai asole chwrwk somaj daibo tongo. Obo hai kisa kwbang, kono kono jaga kisu kom. Obo hai tei chini ojang bo thik obo hai bangya phabo kisa kisa jaga rok tongo. Obo hai jara je borok rokni khe rang puisa kwbang tong, prai somoi nujak je boni bwsarok onek somoi bo lam hamya tei thangmani nungo chwng obo hai. Mato obono laibo chwng je samung tangwi tongo, omo de rokno lagwi. Karon wngkha de nwng kaisa cherok jokhon bo lam haya tei thangwi bo jokhon samung chaya bai takjakno, o kaisani bagwi pura somaj bo kisa chaya wngnani kisa sombhabona tongo. Oboni bai i madai rokno bo chwng kisa chaitelai tongo, tamo wngkha jate chini kaisa bo cherok chaya lama tei kasuya tei kaisa bo cherok jate wngkha de bo chaya aphak bai takjaya tei oboni bai kisa chwng chaitelai tongo. Tarpor bo iyang jebhabe chwng nukha je bibhinno jaga khna ba iyang je drugs ni kisu probhab chwng khnai tong ba kwbangma jaga baraimani onek somoi o issue kai phaio. Thik chini ojang obo haiya, obo hai drugs ni issue kwrwi. Hoitoba ek somoi tongmani je chini jara parani jara tonglainai chakri rok, bo onek somoi nujak mungsa yago mungsa samung kwrwi khlai, bok emne bok chok nungwi emne kwphai wng tong ba bibhinno dhoron drugs lago. Mato o daini tau bono tisai twi phani bai to chwng naidok ba wngkha de chini jotto charai rok kisa jate swrwng laina tei bo kisa jate swrwngni sujuk mana tei imo bo kwrwngsa chini chwng uwi kwtal kwrwngsa lama rutuk duk oboni bagwi jate chini kono cherok obtadi samung chaya bai tongya tei ba obtadi samung chaya daiyo kisa yaplai rwnani jate boni sujuk wngya tei oboni bagwi chwng tabuk je samung tang tonglaiya. Hwnkhe jora to bisi kwrwi kha sir, jora norokno, jora kepsing bisi norokno khorok tamno ek logi khai chwng Bangla hani aswk jora kwbang kudungmani yagulo chwng mankha. Hwnkhe tamo paithak tamo message kwlangnai sir chini Tripura hasteni Tiprasa rokno bobo hai kok kwcharna muchungo? Puila ang jeba sani nai, abo wngkha de chwng chwrwk Tiprasa. Ebong Tiprasa chwng jeswk tong, bo hoitoba bibhinno dopha ba wngmano. Mato chwng puila bwkha ma kanai je chwng Tiprasa. Ebong chwng Tiprasa wngwi chwng baksa ma tongnai, kaisani chaya daio, ar kaisa ma chubanai. Abo wngkha de chini kok, thik abo hai tei ang chwrwkno hayogo, tabo nai tongnai jara tongnai bono chwrwk hayogo. Chwng khago ma chongnai, chwng Tiprasa, ebong wngkha de chwng Bangladesh o bo tongmango, Tripura state o bo tongmango, hoitoba Australia bo tongmango, je jerophung tongmango, mato chwng i Tripurasano bwkha dai sob somoi chwng mala rwknai, ebong obono bwkha dai chuwi chwng Tripurasani je kuno somosya dai chwng baksa yak thansa khlai ma bo chalainai, kaisa bai kaisa ma chubalainai, thik obo hai tei Tiprasani je kuno achievement no bo chwng baksa khlai celebrate ma khainai. Hambai. Belai belai khe hambai sir no, hwnkhe tei khoroksa sir no swngkha, nwng to puila phaimani yagulo Gondatwisa hai rogo thangkha hinwi sao sir. Hwnkhe tabuk phaimani puila nini mo Tripura haste phaimani no puila. Hwnkhe nwng nini khuktwi khnakha je kwbangma jaga tongo chini Tiprasa rokni khlaijak ya, haino magna khiklaijak. Phiya ba norok Bangla ha kotor khai struggle khlai choba khai se norok samung khlai ma tongo ba choba khlai ma tongo hinwi sao. Hwnkhe nwng o hasteo phaiwi tini hai jorao chino jora rimani bisingtwi nwng bobo hai kok kwchar kwlangna muchung sir? Tipra hani, ang Tipra rokno ang bari hamjago, gam hamjago. Chwngno jebabe chwngno khatamo raha, Tipra hai phaiwi, iro phaiwi. Chwng bari gam, ang bari gam hamjakha. To jehetu kok khoksa mangsago, angbo jehetu ang oi dik diye, oi line o. Chwng chini aro chini samung aro kisa gam phalai matongno. Iji ang ektu age ang je rachomung khanai raha, i bini bai sang rachomung dai ortho nok bujui nai di, ani rachomung ortho. Chwng dakhle kasa janai, iro ang sajakmani tongo. To ani kok hwse tei yang, jaga chwng kalaiwi khibi tongthai uchit kwrwi. Chini jeswk jaga tong, noni nuk koriye jodi ektu jaga khali tong halai nong sito, mui tok mui thai kai di, bagan khlai di, bo nini ekdin nini bo ortho kori phosol jeno ekdin rang poisa rwno, nwng si bo bai nwng kisuta nini arthik socholota phaino hinwi ang hayogo. Tipra hano ani kabang kabang hamjwk nugo. Ebong noni onek khali thai tongo, pasapasi chwngbo chwngno bo kisa nong naikhudi Tripura, Bangla hano, Tripura no, jehetu chwng sira kalai kalai tongha, desh bag wngthani, nogo ha, Bharat de kalai ha, chwng tongha bini tabuk Bangladesh. Dai tabuk kalai tongduk. Ang agibo sajak je tai ya chwng wani kabangma dai chwng tongduk. Chini sida aro kwrwngbo tongo, mwkhwk tongo, mok jeta nok hin, sida tongo, bo bai chwng batilai ma tongo, bok lai onek chini nai aro onek unnoto wngduk. Kajei ani kok hwnwi tongya, chini orthoniti babe chwng soyong sompor mauno, chwng kisa ganang mauno. Ekere chwng Tipra gorib, gorib hinwi tongkhala wngla, chwng ganangni bagwi chwng chesta bakhlaino, rang poisa machuno. Ang abo saijak tongya, rang poisa machuno. Hambai. Hambai sir no, hwnkhe tei khoroksa sir ni yang thanglaiyano, bobo yang bini sori hamya bising phano chwngno jora rikha. Hwnkhe sir ni le bobo hai paithak message tongnai chini Tiprasa rokni bagwi? Paithak message bolte asole iro phai ang kisuta swrwngkha. Chini hao tilangwi se chwng i swrwngmano wngkha tma hin chini samungo lagaini bagwi kha chongjak, jemon TSF ni program o thangwi nungkha, ex TSF rok joma khlaiwi chini TSF ni chera rok tma samung tangthai, bibhinno je dik nirdesonamulok koklam salainai, o samungno chwng hao thang, kiphilwi thangwi chini ex rokno lagaibo chwng waisa salaiwi chwng tma uansuk ebong bortoman rokno tma khlai chubaman o bisoino chwng oro chini oro bo chwng samung tanglaini hinwi uansugwi tongo. Aro ero kichu sikha protisthan berai naikha chwng, Tipra Academy, Langma Academy. To karon chwng oro sikhani bai samung tai tongo, ironi bo kisu swrwngthai tongo hinwi. Naiba chwng asole Tipra Academy ni nungwi kwbangma kha tongthokjakha. Bok jekhane 1992 o ha tanwi bolong hogwi je suru khlaikha, obo tabok 700 plus student tongo. Residential bo oro hostel o tongnai se 250. To obono nungwi belai kha tongthokjakha. Chwngbo chini Khagrasorio chwng Sikha Unnayan Songstha samung porsa ya lajak, Ha Machang hinwi jaga thaisa, oro chwng school tangjak, tabuk hostel ni samung cholai tongo. Chwngbo imang naio, omo twi hai Tipra Academy hai, orobo chwng chini Ha Machang school o, omtwi jat school protistha khlaiwi, hostel chalaiwi je bibinno remote elakani sara deshni chini Tiprasa cherok rokno lekha phwrwngni bagwi. Tai bono iro chwngno je sujuk khlai rwkha, chini abar abar arobo sanang tei Wamthapa, bono kwbangma hambai, hambai aro hamjakma rw. Ano ang taising aro kok thaisa sajak liya. O nwng nini proshno chini je chwng script tamo use khai. Chwng obo chini Bangladesh Tripura Kalyan Songsod ekdom series of workshop khai Khagrachari, Rangamati, Bandarban, Dhaka, bibhinno jaga jotoni sorbosommoti krome decide khlaijak je Roman script lanai. To o Roman script no chini Bangladesh government bo yachagwi lajak. Obo tabok government recognized. To o Roman script bai chini tabok curriculum rok develop wngwi tongo. Isojora to paithago jotono ang arobo sano, bishes kore oi joy je kokno jemon saka, chwng jeropha tongthok, chwng je ek. Chwng baksa Tiprasa, chwng chini hoito porichoy bibhinno jaga bibhinno bumung mano. Jemon iro Tripura rajyo o, Tripura haste o je Tiprasa tao bubagra sai tongo. Tiprasa bisingo chini bibhinno Debbarma, Riyang, Jamatia, Tripura soinairok, ha? Jotto joma chwng thansa wngdi hinwi ek. Chwng Boro, Assam o tongo Boro. Kintu Boro rok bo chwngno Bangladesh ni Boro hinwi ek hinwi lago. To ek wngma khlai chini phran bango. Chwng ironi jemon Bangladesh ni borok rok, i Tipra haste ni jesa chini Tiprasa to jotono chwng Tipra hinwi ringo. Bo Debbarma phapo, bo chindai khlai nwng chini Tipra. Chwng nono ek. To o Boro bo wngkha Assam o tong phano, bo bo chwngno jehetu bini Boro hinwi bwkha, chwng bo bono chini Tipra. Bo Tiprasa. To bok bo chwngno bokni hinwi bwkha kai lago. To jero tong phano chwng jodi ek wngmago, taile chini phran aro barenai. Bare khnai chini chwng aro kuchuk ka mannai. Chwng tabok Joy sai khnarkha, Bodoland bok tabok chini sat jon, no, khoroksini no lekha phwrwngwi tongo. Iro bo phai chwng kwbangma, mane, borok bai wngkha kok sagwi, bok chwngno twma hin, bok bo sujukni kok sai khnarkha sombabona. Chwng lai bwkha ka, chwng iro noni sikhani daityo Chittaranjan Debbarma sir, bo bo sakha, kisu internal kisu arrangement khai chubamang, CEM sir bo bo sakha chubamang, bubagra sakha. Taile chwng iro bo, chwng Bangladesh o jero je jero tong phano je ek, bok chwngno chubachu rw hisabe chwng ek oi tong khlai, chwng obosoi aro saka kaman hinwi bo khakago. Taile chwng samanyo bisoi lagwi onek somoy i porichoy chini wngkha, porichoy lai crisis. Jemon ang no Chakma rokni, Chakma hinkhlai sara world bo Chakma. Bo ek. Taile i Tiprasa rokni chwng oro aro gota goti wnglai. Samanyo language lagwi Kokborok na Tipra kok. Oboni lagwi kono wngkha twma bitorko wng thaisa uchit ya. Chini kok sanai no Kokborok. Taile o Kokborok na Tipra kok oboni lai walai tongo. Obo asol chini bisoi ya, chini main bisoi, chini lai chwng mane identity chwng je porichoy wng phano chwng ek o bisoi no joto bo chwng dharon khlai no, mane o chinta khlai no, chwng Tiprasa, Tipra, Tripuri, Debbarma joto ek. Ek mano kaisa ni kaisa chubalai, je samung gam tangno chwng joma mile bono chubalai thai. Obono se sani naio ang. Aro mungsa kok saya joto Tipra jati ayuk lokthok, hambai. Belai belai hambai chini khoroktham sir no aswk bo jora kesepni bisi phano chwngno kok sawi aswk borokni nangkukmani kok rok tei chini Tipra hao haino magwna jaga khiklaijak tongmarokno haino chengra chengra aswk tongyawi rangni bwkhago thanani bagwi eba rang ajinani lamarok borok sai khwnarikha, bahai khe bo Kokborokno Bangla ha kotoro jora tong kesepni bisingtwi borok phuarwi tong, abo bo sai khwnarikha. Hwnkhe aswk nangkukmani kok borokni jora kesepni bisingtwi sai khwnarikha, belai belai khe sir chwngno hambai chini Tipra hasteni lukurokni phasingtwi tei ani phasingtwi je chini swrangchatini tini phasingtwi belai belai khe hambai sir. Hwnkhe norok omo hai kheno chwngno logi rwi tongdi, chwng bwskangni salo bo omo hai kheno chini khukruwai pandao tei bo ha dophani bagwi samung khlai tongnairok bai chwng norokni bwskango nangkukmani kokrok tubui norokni bwskango phaiano haino hai jotono no hambai.